្វើឲ្យទេវតាដែលរាសាព្រះនគរដាក់បណ្ណសារឲ្យខ្លាចទៅជាទុនសាយបើព្រះនាងជួបនឹងគុព្រេងរឿងព្រះនាងទុនសាយមានព្រះនាងមួយអង្គជាមនុស្សរឹងរូសមិននឹងខុសត្រូវទង្វើរបស់ព្រះនាងធ្វើឲ្យទេវតាដែលរាសាព្រះនគរដាក់បណ្ណសារឲ្យខ្លាចទៅជាទុនសាយបើព្រះនាងជួបនឹងគុព្រេងនោះព្រះនាងនឹងកើតជាមនុស្សមួយមានគ្រួសារក្រីក្រមួយរស់នៅជិតជើងភ្នំហើយគេមានតែម្ដាយដើម្បីចិញ្ចឹមមើលថែថ្ងៃមួយសំណាងក៏សូមម្ដាយទៅបេះផ្លែឈើនៅក្នុងព្រៃអ្នកម៉ែថ្ងៃនេះកូនគិតថានឹងសូមអ្នកម៉ែទៅបេះផ្លែឈើនៅព្រៃខាងមុខជិតជើងភ្នំឯនោះហើយណាអ្នកម៉ែអញ្ចឹងកូនទៅចុះហើយកូនទៅចេះមើលថែខ្លួនឯងផងហើយកូនត្រូវចាំកុំសម្លាប់សត្វមានជីវិតអីកូនម៉ែកូននឹងចងចាំទុកហើយសំឡាងក៏ដើរចេញទៅបាត់ពេលមានបរោះពីរនាក់កំពុងតែចាប់ទន្សាយនៅក្នុងព្រៃណែសំឡាញ់យើងចាប់បានទន្សាយហើយល្ងាចនេះយើងនឹងធ្វើសម្លឆ្ងាញ់ហើយមែនហើយសំឡាញ់ពេលនោះសំឡាងបានផ្លែឈើហើយបំរុងនឹងទៅផ្ទះតែឃើញបុរសទាំងពីរចាប់ទន្សាយសំឡាងក៏ខន់បងប្រុសទាំងពីរក៏ចាប់វាអីព្រោះវាមើលទៅគួរឲ្យអាណិតណាស់បុរសទាំងពីរក៏បានតបថានេះឯងមកពីណាឲ្យយើងលែងទន្សាយឯងអាណិតវាជាសត្វតែអត់អាណិតយើងជាមនុស្សទេអីទាំងចាប់វាតម្រង់ទៅបានអត់ណាស់ហើយវាជាសត្វព្រៃជាចំណីរបស់មនុស្សបាទបងប្រុសវាជាសត្វព្រៃមែនតែវាក៏មានជីវិតដូចយើងដែរបើបងមិនប្រកាន់ខ្ញុំសូមទោសផ្លែឈើរបស់ខ្ញុំនឹងវាបានទេអញ្ចឹងក៏បានដែរតែលើកនេះគ្មានលើកក្រោយទេហើយបរិសុទ្ធទាំងពីរក៏ដើរចេញបាត់ទៅពេលសំឡាងបានទុនសាយហើយក៏ប្រឡែងទុនសាយហើយនិយាយថាបើខ្ញុំកើតជាទុនសាយវិញក៏ល្អម្យ៉ាងដែរពេលនោះព្រះនាងក៏រួចពីបណ្ដាសាហើយប្រែក្លាយជានារីដ៏ស្រស់ស្អាតម្នាក់សំឡាងក៏បានសួរថាតើនាងជាអ្នកណាវិញទៅព្រះនាងក៏បានតបថាខ្ញុំគឺជាព្រះនាងដែលត្រូវបណ្ដាសាទេវតាពេលដែលខ្ញុំបានរួចពីបណ្ដាសានេះលើកលែងតើតាមានបុរសជាគូព្រេងជួយខ្ញុំពីមនុស្សអាក្រក់អញ្ចឹងព្រះនាងគិតថាខ្ញុំជាគូព្រេងរបស់ព្រះនាងនាងមែនហើយព្រោះលោកបានជួយខ្ញុំពីមនុស្សអាក្រក់ទាំងនោះទើបខ្ញុំរួចពីបណ្ដាសានេះចាប់តាំងពីពេលនោះមកព្រះនាងនឹងសំឡាងក៏បានរៀបការជាមួយគ្នាខ្លះជាប្រិយប្រពន្ធរៀងរហូតទៅយីកូនអ្នកណាពុំវិញមកទីនេះតាមម្ចាស់ឯងនៅទីណាមាននោះកូនស្រីសួររកម្ចាស់តែមិនឃើញមាននោះក៏នាំគោទៅផ្ទះរឿងគោដឹងគុណម្ចាស់មានមាននោះកំសត់ម្នាក់ដល់រស់នៅតែពីរនាក់ជាដូនចាស់ពីព្រោះម្ដាយនិងឪពុកស្លាប់ចោលតាំងពីនៅតូចមានតែជាដូនមើលថែរក្សារហូតដល់ធំថ្ងៃមួយមាននោះចង់ធ្វើស្រែហើយគោនិយាយប្រាប់លោកយាយថាយាយចង់គិតតែធ្វើស្រែនឹងគេហើយណាយាយចង់ចង់តែធ្វើស្រែយាយមិនថាអីទេតែយើងគ្មានគោក្របីយើងទៅជួរត់ដូចគេទេណាចៅមិនអីទេយាយឆ្នាំនេះចៅក៏ធំអាចធ្វើការបានហើយដែរព្រោះថាយាយក៏ហត់នឿយច្រើនមកហើយដែរដូចពេលចៅធ្វើការដើម្បីមើលថែរក្សាយាយម្ដងហើយណាយាយទុកមានគោក្របីតែខ្ញុំអាច
cắp đầy năm có ba đài là dây. Bên lúc miền lúc có tay thua xài chỉ đến ngọt ngày tôi không miền quầy cô cổ bầy chú rõ cô đào khi nhóm nâng khách không thua ở bàn lộ tháng ngày mùi bên bàn tay thua xài miền lúc có chút nâng cô một tập bào có quân tại đào nơi khăn ông bầy miền lúc khởi hơi con dạy tha. Dì, cô nè nà cùng về một tỷ nít, tao mà chạy anh, nơi tỷ ná. Mình nông cô xoay xuống, ở đó mà chạy tay ngân khờ, mình nông cô nông cô tập tẹp. Bên một đọc tẹp, dây khờ có số thả, tay chạy, dưa cô nè nà một tẹp nhớ. Bắt dây, cô nè chạy chu về nơi không bầy, chất xoay dây ai nọc dây. Nhưng mà mình chạy việc đại tay bên cười khi nhóm mô việc một tên dương sẵn tầy cho mà chạy việc một rốt trong dương ai việc tay kê bình tư là dây. Tay bao ọt miền mà chạy tế khi nhóm kết thả tốt việc trên trồng tăng bấy thương xài trong cá chìa vui nên khi nhóm hơi là dây. Anh chứng cô bạn đại chạy tay bao mà chạy kê một giờ chơi áo cô kê từ bình tay bạc dây khi nhóm đang hơi chất tăng bị bê nông một miền nục nâng cô có tới thương xài chỉ riêng rồi ngày miền nục tay đã sắp mời áo tập hợp hơi mơ thai về chỉ riêng rồi ngày tương vui ra bọc miền nục với áo sắt cô an lật hơi về có ban luôn mặt chắc rồi bảo vệ tất nông lúc nông đại viên rụng nơi cao tìm môn tiếp rút thả tì nông miễn thọc sụp mặt đại kỳ dốc tập đẹp tộc cao tìm môn miễn lúc khơi cô đa chô nông rời hỏi cô tập tàn bên khơi trúc sụp mặt cô để dạy thả tăng trúc sụp mặt để là đại dục một tộc tì nông tấn cô trả thả cao tì à đa tạch chiệt không chỉ nẹ miền mà nẹ ta đôi xa miền cho lần nhưng cô dọc sống mắt rồi bọc nhộm một lẹ lần tí này xong mà chẳng dọc tới cho hồi bớt nông lần ổ phong khu thả miếng bạc chẳng này thôi ở nhộm mình mang từ là vui vui dương viên lần tí này rồi hút xong mà chẳng dọc tới đập bay ở nhộm mũi hút vì tục mùi nịp phòng cho miền lục sọc mai chật đã hơi để dạy thả ô con hơi chiêu nâng dọc quyền tự bác nâng lời lỗ hơi nâng chuối mẹ trẻ cổ lòng bạc đâm hơi đi ở bôn cổ xóa ban tự đỏ anh chặt tăng y phê lục một miền lục có miếng chiêu hiệp thu thiệp hơi mơ thay lục chảy rồi bác kế chiến và hốt tỏ tẩy hai tay tại thơ bôn đặt tiền năng nhận cây cỏ lục bạc chỉ riêng rõ thằng ảnh người có bài mất mang chia bồn nâng ngon ná lẽ mãi con một trong bàn quạt mặc thuê chịp xoa mây con một thê bộ con chìm lâu lại con một chỗ chết hai đây thấy con sợi kì mẹ lâu có miên hai có thu thia chồng lương có miên con anh tới sở lãnh ấy mẹ thuê xài chồng ca lắm. Chà nè mai, con thua sai chậm cà men. Tại khi nhóm sở lành con sở lành khi nhóm hơi con sở mọt. Đằng hai thật thì sở mọt. Mai mình chưa chậm mơ. Con ở châu xô khi nhóm ở thương nam mùi. Mày chậm thật mơ tơi. Mai mình thả tế, ôi ta ký sở mọt nâng con. Đằng hai nhóm nè mai chậm thật mơ tơi. Ta con sở mọt con phần nà. Ngày rồi quạt mình cho số con tam bắt bay này hai mày chăm thì mở tay mày chăm thì mở tay là ngày nào mỗi bà chụp lắm bà ấy không bật tung thả mày mà bạn phát cha nè mày con đang hơi con mình thôi mày có chặt tê con đừng tay bắp con bị đâm lưng lõm mình đi thả mày bắp vô bầm đừng bụi chân hơi nè con
តំអអម៉ែគ្រាន់តែថាទេបើគេរកលុយផ្លែការមកគ្រប់ម៉ែនឹងគិតគូរសងគុំគូនឲ្យតែគេតែបើគេធ្វើបានទេម៉ែនឹងប្រកល់គូនទៅឲ្យគូនគេអ្នកមានហើយខាងគេចាំតែចម្លើយពីអ្នកម៉ែប៉ុណ្ណោះគូនលឺទេចាស់អ្នកម៉ែគូនដឹងហើយគូននឹងធ្វើឲ្យបានអីកូនមិនធ្វើឲ្យម៉ែខកចិត្តនោះទេបើកូនបើគាត់មិនចូលសួរកូនទេកូននឹងព្រមធ្វើតាមអ្នកម៉ែទាំងអស់កូនស្រីថ្ងៃនេះម៉ែគិតថានាំកូនទៅស្រែជាមួយតើកូនចង់ទៅទេចាំម៉ែកូនចង់ទៅដែរតើទៅស្រែអាណាវិញទៅអ្នកម៉ែកាលពីព្រេងមួយមានគ្រួសារមួយមានតែពីរនាក់ម្ដាយនិងកូនរស់នៅក្នុងភូមិហើយអ្នកភូមិនៅទីនោះមិនសូវមានមនុស្សរស់នៅច្រើនទេហើយអ្នកភូមិតែងប្រកបមុខរបរធ្វើស្រែចម្ការនេសាទត្រីនិងលក់ដូរបន្តិចបន្តួចចំណែកឯម្ដាយនិងកូនស្រីប្រកបធ្វើស្រែចម្ការថ្ងៃមួយម្ដាយក៏នាំនារីទៅចំការកូនស្រីថ្ងៃនេះម៉ែគិតថានាំកូនទៅស្រែជាមួយតើកូនចង់ទៅទេចាំម៉ែកូនចង់ទៅដែរតើទៅស្រែអាណាវិញទៅអ្នកម៉ែម៉ែគិតថានាំកូនទៅស្រែយើងនៅឯចំភូមិវិញម្ដងអញ្ចឹងម៉ែឆាប់សម្រាកទៅកុំគិតច្រើនពេកចាម៉ែដឹងហើយកូនកូនក៏ឆាប់សម្រាកដែរតែកូនស្រីពេលនោះអ្នកទាំងពីរម្ដាយនិងកូនក៏សម្រាកទៅលុបទឹកឡើងនារីនិងម្ដាយក៏ទៅដល់ស្រែកូនស្រីនេះហើយជាស្រែរបស់យើងណាកូនអ្នកម៉ែស្រីយើងឆ្នាំនេះល្អណាស់ពិតមែនហើយឆ្នាំនេះយើងប្រមូលផលបានច្រើនហើយមើលទៅព្រោះថាស្រូវយើងឆ្នាំនេះល្អណាស់កូនពេលនោះអ្នកទាំងពីរក៏ចោះដកស្មៅស្រូវចេញពីស្រែអស់រយៈពេលយ៉ាងយូរហើយពួកគេក៏ឈប់សម្រាកតែនារីមិនបានសម្រាកនោះទេម៉ែកូនគិតថាកូនសុំម៉ែទៅបេះផ្លែឈើក្នុងព្រៃបន្តិចដើម្បីយកមកឲ្យម៉ែពិសាចាស់កូនទៅចុះពេលណារីចូលក្នុងព្រៃនាងក៏វង្វេងដើរចុះឡើងចុះឡើងក៏ឈប់សម្រាកនៅក្រោមដើមឈើពេលនោះដើមឈើក៏និយាយថាតើក្មេងស្រីមកពីណាហ្នឹងណារីក៏ស្ដាប់ឮហើយនិយាយតបថាតើអ្នកជាអ្នកណាហើយអ្វីមិនចេញមកដើមឈើក៏តបថាឲ្យខ្ញុំចេញទៅណាខ្ញុំនៅទីនេះហើយណារីក៏ងាកក្រោយមើលហើយនិយាយថាតើអ្នកជាដើមឈើនិយាយបានឬដើមឈើតបថានេះមកពីនិស័យហើយបាននាងស្ដាប់ឮយើងនិយាយដូច្នោះណារីក៏និយាយទៅដើមឈើថាខ្ញុំវងវែងព្រៃរកផ្លូវទៅផ្ទះមិនឃើញទេដើមឈើនិយាយថាខ្ញុំអាចប្រាប់ផ្លូវនាងបានតែនាងត្រូវធ្វើជាមិត្តនឹងខ្ញុំណារីត្រេកអរណាស់ហើយឆ្លើយថាចាខ្ញុំយកព្រមធ្វើជាមិត្តជាមួយនឹងអ្នកពេលដើមឈើប្រាប់ផ្លូវណារីហើយក៏ដើរចេញទៅផ្ទះជុំជុំជាមួយម្ដាយវិញពេលទំនេរណារីតែងមកលេងជាមួយមិត្តដើមឈើរហូតកន្លងទៅជាច្រើនឆ្នាំម្ដាយណារីក៏មានជំងឺហើយណារីក៏មកជួបមិត្តភក្តិចុងក្រោយហើយនិយាយថាមិត្តដើមឈើអើយខ្ញុំមិនបានមកលេងអ្នកទៀតទេ
Đâm trời có tốt thả, ta hay là vậy tới. Rút thả, mà đây là bác nhầm, quát bàn chê, nhầm trời là mơ thái quát. Đâm trời lưu hỏi có tốt tiệt thả, mất công bà rộng ấy, cho nẹ, dọc rực nhầm, tại thôi chỉ thân làm, đâm ai quát đi xa, cho quát nâng chia sắc sức bào, hỏi. Nari quát bàn chờ tha, o con mất đam chờ hai. Nari có bàn tra lọc mộc tẻ huynh, hơi dọc bức chờ, đam chìm môi nâng tật. Ôi mặt đai bị xa hơi, mặt đai Nari có bàn chia sắc sức bào bật mềm. Bên lúc Nari, thanh tài tờ lên mất phẹ, ở rộp bàn niềng chỉ riêng rộ hụt mộc. Sống to lên khi nhầm tay lộ một chát, khi nhầm nâng cho cô, ở vầy vầy, tay lộ một chát, trời cả. Miễn bố rõ mình nè, bố có bố bò nơi sạp, thu ngay mùi, quả tay nơi sạp trời đốt qua mặt đá, tay nơi tam phần lời, quát cổ bàn, chắp bàn xịt một cái bào. Đăng tay chân ngay một hơi là nghịch ní, mình toàn bàn trời phóng, tay bàn xịt một cái bào, mình cua nà ai. Một chút bằng tiện, ôi dương chập bàn một tì. Xong đón lên khi nhóm tay lục một chát, nhóm nâng bà cô, à vầy vầy, ta lục một chát, trời cả. Vì phụ khi nhóm, chi xếch về tầm môn, đang hà mục bì bày hà nạp biển. Vì bật mên tế, ta anh bắt bọc bà dương tế, bà anh chi sát xếch về tầm môn mên, anh chắc ôi mì bà mục dương ai lời mì mộc. Dương nâng đón lên ai liềm. Bác ban lụng chạc khi nhầm nâng ai phê ni, bác tay lụng chạc, bác đón lên khi nhầm ấy lấy ni, bác tha khi nhầm mình toàn trong sạp tê. Dương mình xong lập anh tê, ai tay bác ai trốt xong bạc mít bạc mộc dương ấy lấy ni, tay ai nơi rong chạm ấy tiếp chạp ai dương mộc, bác tha dương chi mô lúc mình chạy rong chạm dù tê, bác giá chuyên bác đông chạy tầy. Bên lúc sẽ có áo mê bạc tới bộ rõ nê sát lúc giang trơn đã át thua chi nạ miền chiên kê nơi khổng thông bàn. Ai sát sẽ với tùm môn, ai trời tại cổ rúc sau này dạp hỏng ba mân cổ rúc dương xung áo với tùm môn rồi bỏ ai lấy phụ cái rồi lên sát xôn chỉ riêng ở hốt. Ta lúc mà chạc nâng miên bà thà vầy tiết chắp bạp nhỏ mọc nhóm nâng ôi vì ấy lời mịt liềm. Tê, dâng ấy lời mân toàn trong bàn tê rong trăm thằng ngày rồi chăm dâng mọc bạp anh. Hơi bà rõ nê sát, cô đọc lên sắp xịt một tầy. Bê lù xịt có hà chanh phi bà rõ lù tại bạn. Bê bà rõ nê sát tự đó tẹt. Có rịp rộp rừng rai đã cắt lại tức rạp bạp bồn, hơi bạp bồn có lý giấy thả. Báo chi sạch xịt về tầm môn hai rồi vậy, bọn mình xông ai, dừng miên tiệp thông nâng chiên kế, hơi nâng miên sai trong ca phóng, bước thả mi bạc tiền nịp, tay bần tịch, dừng có trái ọc, hơi là bọn. Bất mạnh hơi, hai rồi vậy bọn mình nực hơi nhận chắn. Mình ấy tế, chăm bóng tới sống, đi xích về tầm môn một đồng tiết. Nguyên lúc bố rõ nơi sát trầy. Cô đã tự rộp xích về tầm môn. Ta lúc mà chạc trong bàn là vầy tiết. Dương trong bàn đầy xài trong cà, nâng tiết thông mùi, đám bay ruột nơi hơi thua xài trên trong chí vật. Ở vầy đã lúc mà chạc trong bàn, viết bị bạc, nạc. Cứu thả, à vầy à vầy, sắp tập tạm về vì liên là lục một cha. Dương mình khoan lưu tì, xông khăn, dương trong bàn, xông ai chạp ôi dương mộc. Anh chân lục một cha, tực tẹt cho, hơi lục một cha, nâng khởi, đánh xa trong cá, hơi nâng tẹt thông, vì chìa ra bọc lục một cha hơi. Bên bờ rõ, nê xa, mộc đọc tẹt, cục hơn tẹt đọc thông. Đây ra, luôn là với nâng trong cả bất mạng, tai bạc bồn chiếm lúc lục luôn, cô áo đầy
tôi xong sắp xây tiệt. Bọn, ôn kết hả, dương cú xong xây quyết tâm môn, ôi dương khá chi sẽ thấy, rút ca dương, cổ lộng bạc, nhẹp hùm, tăng tài, nịp dây, vì dương. Bất mẹn hơi, bọn cô trong khá chi sẽ thấy đại, đậm bấy, công ôi nhẹp hùm, tàng lộ, mơ nghe bóng tiệt. Bên lộ, bờ rõ nền sạt, có đa tờ rộp, xây quyết tâm môn, bóng tiệt đậm bấy xong, nơi vậy đã bộ kê cháu bàn. Hơi xe vượt tầm môn có số tha. Ta lúc mà chạc cháu bàn ở vầy tiết. Dương cháu ai ấy, hứa ở dương nâng bộ phần khá chia sẻ thầy mộc. Hơi một đồng nít chia lược trong cầu. Hơi đại dương, xong ai một đồng kỳ tệ. Bát bàn lúc mà chạc khá nhóm nâng thuốc tạm lúc mà chạc cháu bàn. Đời xa tại phi nẹ bà đầy bà phốn. Miên chật lục lốn, xây vết tầm môn có chút bác là thích chi sử thầy rút lời cận đào bà đầy đại khách mình ngồi tự đào, ngồi tề. Rướng lúc bốc cho bài con phở miên thập phốn. Miên cổ rô xa kạ sẽ có mùi rút lời tạp phi nẹ bà bốc mong cồn rút bà phốn ra bọc cột. Bạn sắp dù mặc hai, tiếp gọt trong ai con trò rộ bọc. Gọt miền bà bồn nửa kê, bước con rộ bọc gọt, bạn thông bình vầy tờ hai. Con trò, ngay nghe, bục nghe lần cháu nghị dây bà bồn. Bục trong ai con, cháu bà bồn, bục tất cả con, thông là mồm, đừng nên cửa xa làm kê hai nạ con. Ta con kết trang nạ đái, con mình tốn trong dọc bà bồn nửa tê. Lúc là kê, nó chất mặt bàn chỉ mùi nâng phục. Thế con, bốc nhọc lời khốn anh. Bàn, bốc cất thạc con. Kê nó có mất là có được con anh cất nửa tê là con. Thế con, trong lời chỉ mùi phục. Rồi hút bước bên đầm lệ mà sạp tới bước lấy thả anh. Hãy bước nhóm cho bước bốn tiết là tới bước lòng bạc tê. Cũng bước, cũng cất chân tê hề. Bước lê, có chá là hỏi đài. Bước trong kênh cốn, rịp ca lần kế, miên cổ xa lần kế. Tới bước sắp hỏi chất, môn lần bước. Dạ cho con là thay là môi là con. Bốc con bị dây, đôi chân hỏi là bốc. Mình chân con yêu prom tam bốc hơi. Ta con chạy nẹ na huynh tử bốc. Kê lúc kê chi nhanh phơi đã thay chạy con. Rồi bọc mình xuống. Cô xa rồi bọc kê vĩnh. Có chia các sĩ có đôi dương. Đây. Hãy con xây ra bỏ kế, có chết đắng, có rốt chát tùng, bóng đài, là con. Bác, con xây tập bốc liếp chăm tê, bố thà, nên bởi con có chú chất nhẹ đài là bốc. Một chân bốc kết thà, rút ra đây chất rốt cảnh, cả một ngày hãy, bốc liếp chăm tất cả ai con hay là con. Mọt tệ ấy, bọc anh chắc chính chồng tiếp. Chả có một điều khi ông chăng. Chả anh ba là dụ lực khi ông tập ở màn sóng. Tại điều khi ông cọp cọp ngon. Giác nữa, ngày nào mối phải giác lại mình. Mà nẹ nít thôi, chả anh bắt mọt đôi kì chồng tới. Chịt trời cũng hỏi ta bọc chút chân tiếp. Còn của bác tam can của anh á. Đừng bắt bọn cho đó lại. Mách còn anh xa để chút mấy. Các bạn kia thử biết đấy thêm chưa tiết là cả kia xây thế. Và lũ mơ ta tam chua bọc một đôi bộ. Chả có một điều khi ông chăng. Chả anh ba là dụ lực khi ông tập ở màn sóng. Tại điều khi ông cọp cọp ngon. Giác nữa. Ngày nào mối phải giác lại mình. Mà nẹ nít thôi. Chả anh bắt mọt đôi kì chồng tới. Rồi lắm.
bán xong xa đôi bóng sự hà sạc thầy thang kinh chất là o tiền nó còn anh tha tết mà miễn mùi tiền đôi bóng ấy bỏ quay chào hay mấy con anh ăn lộng xa này bóng tiết rừng có bóng sốt khóc chạm sốt và đón tiền sắt ô mà hà sạc này ô mà hà sạc nên trần thì cho chất hay sẽ lạnh dương tay mà nè mấy đại ốt lộng xa này bóng nữa mấy con này nó lúng xoay xua rừng phê na tự nhiên con sấy và chật mây chân nằm mây kịp ta ai mà đòn phong miên mau phì na xùm nàng hơi để kia ai bao cả ai con bán lùi khách khăn khlạc khlạc nô ai nhỏ á sấy bộ bôn nâng ngó bán thì nhăng nhăng chân tế ai thì dương trẻ luôn tịch tới cái phát ai nhầy từ to mọt phư ấy bộ bôn dân ta ta hiền to mọt nâng bằng ខ្ញុំក្បាលរំខានទេអត់ប្រអាចចាស់ថាប៉ុណ្្នឹងរបបចាស់ចាំដល់សួតអញហើយលើខ្ញុំទុកមុខឲ្យអញហើយតើមកតាមមិនជេអញលើនឹងទេតើតែជាមួយខ្ញុំតាមសម្រួលឬក៏មិនសម្រួលតែបើថាមិនសម្រួលទេរេលីខ្ញុំបុកអញតតែទូសាច់ហើយវ៉ាវ៉ាណៃគេលង្កាអញតែមានប្រពន្ធស្អាតអញសម្លឹងបន្តិចក៏បានប្រពន្ធយើងមិនមែនជារបស់សាធារណៈ ហើយខឹងតែពេលណាអញកុំចេះតែចង់ពេកមើលគឺអញមិនស្រីច្បាស់ណាខ្ញុំខឹងតែផ្នែកចង្កូតតែម្ដងມັນបំផ្លាស់ទេហើយខឹងតែពេលណាតែក្នុងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ខ្ញុំតែម្ដងវាច្បាស់បែកខាបែកបែកមន់ឥឡូវហ្នឹងយើងទៅម្នាក់ប៉ុណ្ណោះដែលជាប្តីរបស់យាយបែកទៅទឿននេះអញមិនមែនទេកុំចង់ញ៉ែកុំចង់ចូលក្បែរកុំស្នេហ៍ប្រពន្ធយើងក្រែងលោរកាដៃផ្ទះភ្លឹងចាំទទួលស្វាគមន៍អញទៅ